Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Уӕ бон хуарз, нӕ хъазарӕн суӕрттӕ ма хуӕртӕ. Иристонӕй уӕмӕ дзорӕн, арфӕ уин кӕнӕн. Исон бӕрӕгбон нӕмӕ е пусулмон адӕмӕн. Пусулмон адӕм ӕгас зӕнхӕбӕл ка е, ечи бон фӕххезунцӕ. Ма е хӕссуй дзӕбӕхджийнӕдтӕ. Хуцауӕн табу, ечи бон амонуй хӕстӕгджийнадӕ Хуцауи размӕ, кӕдзосджийнадӕ. Арфӕ уин кӕнӕн, Хуцау нин берӕ дзӕбӕхджийнӕдтӕ раттӕд. Нӕ зӕрдӕтӕ нин искӕдзос кӕнӕд. Исна федар кӕнӕд дини надбӕл. Исфедар кӕнӕд кӕрӕдзей хӕццӕ. Мах еу адӕмӕн. Хуцау уотӕ скодта ма дини туххӕй, дини федар туххӕй уӕ фидтӕлтӕ рандӕнцӕ ӕджезӕнхӕй, дини кӕдзосджийнади туххӕй. Ма мах еу адӕмӕн, еу адӕм адтан, еу адӕмӕн, еу адӕм уодзиан. Хуцауӕн берӕ хъаурӕ раттӕд. Хуцауӕн уӕ алке хӕдзари дӕр домбайджийнадӕ раттӕд. Исна федар кӕнӕд, еу хатт дӕр ма зун исна кӕдзос кӕнӕд. Еунӕг бӕрзонд цитгин Хуцаубӕл кӕмӕн нӕййе. Тагъд куд фӕйнӕн кӕрӕдзей, кӕрӕдземӕ куд рачийнӕ кӕнӕн, уӕхӕн амонд нин раттӕд. Мах мӕнӕйӕн джамаат Иристони айӕ нӕ мӕзгиттӕй. Мӕнӕ уотӕ фӕндуй, мӕн уотӕ фӕндуй, алли адӕймаг мӕнӕ мах хӕццӕ кӕнцӕн еумӕ, еу дууӕ загъди ин зӕгъӕд, ба арфӕ ин ракӕнӕд. Хуцауӕн табу, Хуцауӕн, Хуцау нӕ исдзӕбӕх кӕнӕд, кӕрӕдзебӕл сфедар кӕнӕд. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Нӕ зынаргъ ӕфсымӕртӕ, зӕрдиаг салам уын дӕттӕм мӕнӕн Ирыстонӕй, не фсымӕртӕн, Туркы чи цӕры, не фсымӕртӕн, нӕ хотӕн, дзӕбӕх ут, бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд, дзӕбӕхӕй кӕддӕриддӕр нӕ кӕрӕдзийӕн ахӕм ӕгъдау куыд кӕнӕм, иунӕг кадджын Хуыцау нӕ уыцы фӕндагыл сӕвӕрӕд. Хуыцауы дзӕбӕх уадзӕд, хорз хъуыддӕгтӕ ма, хорз рӕсугъд хъуыддӕгтӕ куыд кӕнат, ахӕм арфӕ Хуыцау ракӕнӕд. Дзӕбӕх ут! Амин, амин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хазара суарта. Читкин бонте те қиямат воздавай ставцау. Онын балцағы кырат мақтасын ақтайын Құсайы сарай забах бедуата. Бисмиллахи рахмани рахим. Хорзӕхдӕттӕг ӕмӕ хӕрзауддӕттӕг Хуыцауы номимӕ. Нӕ уарзон ирон адӕм, абон Арафайы ӕхсӕв у ӕмӕ Хуыцау хуыздӕр ӕххуыс ӕмӕ хуыздӕр хорздзинӕдтӕ кӕмӕн радта, уыдон ӕмбал фӕкӕнӕд се ппӕт Ирыстоны адӕмы. Мах Ирыстоны адӕмӕй номӕй дзурӕм ӕмӕ уын арфӕ кӕнӕм. Хуыцаумӕ хорздзинӕдтӕ бирӕ ӕмӕ дзы хайджын ут. Ӕнӕниздзинад, домбайдзинад. Мах сӕрыстыр стӕм сымахӕй, цӕмӕй ирон ном, ирон адӕймаджы ном сымах хӕссут бӕрзонд ӕмӕ йӕ кӕддӕриддӕр афтӕ бӕрзонд куыд хӕссат, уыцы хъару уын Хуыцау раттӕд. Салам алейкум ва рахматуллах. Нӕ фӕсте кӕстӕртӕ зӕгъунцӕ, кӕд дууӕ загъди кӕстӕртӕн дӕр раттӕн. Салам алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бӕрӕгбони хуӕрзтӕ уӕд. Хуцау чи хуӕздӕр исаккаг кодта, уонӕй хайгин уотӕ. Не ӕнсувӕртӕ, нӕ хуӕртӕ, федар уотӕ. Хуцау чидӕриддӕр ӕвардта, еуонӕ кӕстӕртӕн дӕр федар уӕнтӕ, кӕрӕдзебӕл хуӕцӕнтӕ ма раст надбӕл уӕнтӕ. Салам алейкум. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракату. Дзӕбӕхӕй нӕбал цӕуӕд еумӕйагӕй, нӕ бӕрӕгбон, сумахбӕл дӕр, махбӕл дӕр. Хуарзӕй чидӕр скодтан Хуцауи размӕ, етӕ нин хъабил уӕнтӕ. Ӕнӕ Хуцау еумӕйагӕй федарӕй раст надбӕл куд, куд цӕун кӕна, уӕхӕн хъаурӕ нин Хуцау раттӕд. Амин, вот, амин, вот, дуа кӕнӕн дуйне сабурот, алке хӕдзарӕ сабурот. Зӕнхӕ устурӕй мӕнӕ адӕм алкӕми дӕр цӕрунцӕ. Имӕ кӕми нцӕ, сумах кӕми айтӕ. Уӕ рази ка цӕруй иннӕ адӕмӕй, махӕй, мӕнӕ Иристонӕй арфӕ син ракӕнтӕ ма дзӕбӕхдзийнӕдтӕ мах зӕрдӕ син зӕгъуй. Амин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.